Te nuinga o ā rātou whakaeke poi arā atu, arā atu, e hāngai katoa ana ki te matua tangata ki a Te Kooti Arikirangi Te Turuki. Ana kai te, kai te whakaae rawa atu te wairua, huri te motu. Nā te mea hoki, hei tērā wiki nei, e, ka whakanuia e, ki Rangiwaho marae, Kei roto o Nai Tāmanuhiri, kei reira tētahi kōhatu, kei te whakanuia mō te hokina mai o te matua tangata, Te Kooti Arikirangi Te Turuki, me tana whakarau mai i te mauhere ki roto, ki runga o Wharekauri. Mm. Ana, ko te whānuitana atu o nā kōrero mō tērā, ā, kei roto i tēnei pukapuka nei. E te iwi, he, he pukapuka tēnei, he mea tuhi atu, ā, e tātou katoa i roto i nā, nā marama nei. Ehara i te mea, he mea tuhi noa iho. Engari, he mea rangahau nā kōrero mō nā, ā, mō nā waiata e toru a te matua tangata a Te Kooti Arikirangi Te Turuki. Ko tētahi o nā waiata ko tēnei, Ka tū au ka korikori ka puta te rongo Taranaki e hau mai nei. Ne? Nā, koirā tā rātou waiata. Nā, i roto i te pukapuka nei, ko tuhi, e, ka mutu, kare koutou e mate i te hoko i tēnei pukapuka. Ne? Ākōkō ake nei kei te whakaeketia tēnei pukapuka ki runga i ngā ipurangi a, a Tumeke FM, a, a Awanuiārani, me te National Science Resilience uh, Challenge. Nā te mea hoki, koinā nā rōpū tokotoru i tautoko i tēnei pukapuka. Mm. Nā ko te ingoa o tēnei pukapuka, ka ū ana ko Whare Onga ōna, ne? I rongo mai koutou taku ge? Whare Onga Onga, ne? Nā, e, kei te kite mai koutou i te whakaahua nei. E ki te ata titiro koutou i te whakaahua nei, koina te whangā o Whare Onga Onga. Ana, ko te tuhituhi pene rākau e kite mai nā koutou i runga i te pikiti, i runga i te pukapuka nei, koinā te rifleman, te raihe, ne? Te raihe tēnā. Nā koinā te poti, ā, koinā te kaipuke i hopukia e rātou, ka ū mai rātou i te 10 o nā rā o Hūrae i te ahiahi pō ki Whare Ongaonga, ne? Mm. Nā, Ko te ingoa o tā tātou pukapuka, he mea tiki atu e, e Wiremu e, i te waiata Pinepine te Kura. Ana, ki te titiro koutou ki te whārangi e, 43, kei reira e kī ana, ka ū ana ko Whare Ongaonga. Ne? Enari, ko te nā rārangi o muri mai e pēnei ana, ka pā ko te waha o te kāwana, e hika mā e. Mm. Ne, tōia mai ki uta haehaetia rawatia, ne. Nā, kei roto i tēnei pukapuka, kua wetewetetia e ahau e toru nā waiata. Ko te waiata tuatahi, ka tū au ka korikori. Ko te waiata tuarua, Pinepine te kura. A ko te waiata tuatoru, ko te mōrikarika. Nā, kei te tū he hui i tēnei Rātapu, Nā te 24 o Aotearoa PPTA National Māori, Māori Teachers Conference Symposium 2018. Ne? Nā kei te tū tēnei hui eh, ki te Millennium Hōtēra eh, hei te waru o Hūrae me te iwa o Hūrae. Nā, Ki reira, kei te whakawahi e ahau te pukapuka nei. Ā, ana, ko nā mea hoki kei te haramai ki taua hui, ko nā pouako reo Māori o te motu. Ana, e kōrero mai nei a Kahi, ā, mō nā tamariki kapa haka. Kare mihi, kare mihi, ka taetae mai aua māhita rā, pouako rā, ki te hui nei. Ana, i reira, I taua hui rā, ka whakamāramatia e ahau te waiata nei, te mōrikarika noa iho, kotahi te waiata. Engari kei roto i te pukapuka nei e toru kē nā waiata. Nā, ko te ingoa o te taitara i homaitia. E nā kaiwhakahaere o tēnei hui, ā, ā, nei te ingoa o tā rātou kaupapa, Weaving the Fibres Connecting Communities, Tui, Tui, Tuituia. Ne? Koinā te ingoa o tā rātou hui. He aha ō whakaaro mō tēnā kaupapa, e Wiremu? Well, taku pātai tonu ki a koe rā, he aha tō tūnga i roto i tēnei hui taumata? He whakapōrearea. He, he haere atu rā ki te kapu tī. I rono nōku kei te haramai a Waihoroi Shortland. Nā. Koia tētahi o nā, nā kaikōrero. Ka mea au, me haere au te whakarongo i nā kōrero a Waihoroi mēnā kai te tika. Ā, E he, e he, ā, ko te, ko tō rātou kaiwhakahaere o te hui nei, ko tētahi wahine, ka mutu wahine ātaahua i kīia mai ki a au, e wahine ātaahua, ā, mātau nei, nē. Ā, ko te, ā, ko Te Mākao tana ingoa. Nō roto tonu o Te Arawa tēnei, tēnei wahine. E, e, kua roa ia e ārahi ana i tēnei rahi, o te NZPPTA National Māori Teachers, arā atu, ne? Nāna i whakapā mai ki a, ā, he komiti whakahaere tōna, nā rātou pea i kōrero. Ana, ka whakaritea e rātou, ko wai ki a tātou ētahi tāngata hei haramai ki te pahupahu koretake noho nei ki a tātou. Ana, tae mai te pānui ki au āhua 2 marama i muri nei. Anei, anei tā rātou kaupapa i homai ki ahau, hei whakaaro māku i tērā wā. Anei te ingoa, uh, Reclaiming Māori History, Teaching Truthful, Respectful Colonial History. Ne? Ai ake a koe te whakamāori o tērā, William. Reclaiming Māori History. Te whakahoki mai i ngā hītoria tuku iho ki te Māori, teaching truthful, ā, kia pono nā akoranga. Nā akoranga respectful colonial history. E kite atu ai tātou mēnā kai te tika ngā mahi a te kāwanatana o aua tau tūkino rā, ne? Ana kai reira anō hoki tētahi pukapuka i titiro i ahau, The Turbulent Years. Āe, āe, kotahi noa te kupu kei ahau mō te, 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 te āhuatanga o te Pākehā ko te rūkahu. Te aha? He rūkahu. Ā, he, he, he tika tāu. E, i roto i taku kauhau, ka tātai haere ahau i wā rātou rūkahu. Ā, nā mea i whakarite, nā tinihana, nā tūkinotanga, ka tātai haeretia. Engari, ehara i te mea nāku i tātai. Kei roto i te waiata a te matua tangata, te mōrikarika, nāna i tātai haere ngā mahi a te kāwanatana i taua wā. Nā, ko tāku mahi he whakaatu i tētahi whakaaturana o ia rārangi o tana waiata. E kī ana ia, anei wō mahi kāwanatanga, anei nā poari, anei wō tikana, anei wō ture. Ana ko tāku mahi i roto i taku rangahau, kua kohia mai e ahau nā rangahau, ā, hei whakamana i te kupu i te tinihana te Karauna i taua wā. Nā ture rā, nē? Āe. Nā, e. Nā, kei te whakaaro au, nā koro mō te kōti nei, he pai tonu me mau i a tātou katoa hei pīkautana, ana hei tauira, ā, mō tātou anamata ake. Mōhio koe, anei te kōrero a Tā Apiranga Ngata i te tau 1924, i roto i tana pukapuka Te Mōteatea. Anei tana kōrero. He tohunga rawa te tangata nei a Te Kooti Ārikirangi Te Tūruki ki te matakite ki te titiro ki te whakatakoto i tēnei mea o te kupu kōrero mēnā mai tētahi atu wāhi, anā tētahi atu rānei, kātahi ka huri e ia hei, hei whakaatu i te āhua ki a ia. Ne? Nā, anei te mea hei whakaaro mā tātou. I te wā e whāia ana a Te Kooti e nā hōia a te Karauna, i hia mai nei i te motu, kei te mau tā rātou pū, kua reri wā rātou. te, te pū, te keu o te pū i te kukume, kia rere te kariri ki tana māhuna. Yeah. Arā hoki tētahi o ana waiata. Taku pane whāina mai e aku hoa kia tapahia atu mauria atu rā nā ture, ne? Ana tana rārangi, e mau i te rongopai. Ara, ne? Tērā mo. Nā, kia hoki ake tāua. Ahakoa tana whāia e, e te motu. Ana, kai Ruatāhuna rā te whare te whai o te motu. Ana, uh, kai roto i taku pukapuka nei e kī pēnei ana. Kia kimihia ake hau te rārangi nei e Wiremu. E, ka ohorere koutou. Tēnā ia whakarongo mai e te iwi. Uh, māku noho e, e kōrero seisei Pākehā atu ki a koutou. Uh, te Kōti Arikirangi Te Tūruki, he poropiti tohuna rawa ki te whakatakoto mōteatea o te kupu whakaari, te kupu whakakitena, ne? Nā, The poetical genius of the 19th century prophet Te Kooti Arikirangi Te Turuki constituted words of revelation. Nā, ko wēnā kupu Pākehā nō roto i te kura o Ruātoki, Room 2. I reira mātou e akuhea ana ki te kōrero Pākehā. Ka rongo anō ki koe nā mea o Ruātoki e kōrero Pākehā ana ināianei, i ahu katoa mai a Room 2. Anei, me kōrero Pākehā anō. Nei anō te, te, te wāhanga o taku tuhituhi. Nā hoki tō pātai. Te Kooti Arikirangi Te Tūruki of Rongowhakaata Ngāti Maru of Manutūkē is a poetical genius. Yeah, ne, he aha. He, he, he rongo rau tētahi e mea ana he poetical genius a, a Shakespeare, a William Wordsworth. I rongo au tētahi e mea ana hua pai tonu te poetical genius a, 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 a Kahi, ka hua haurani ana, kua puta tēnā nā te mōteatea. Uh, he, he is a giant among Māori. He offered enlightenment, explanation, insightful commentaries of literary texts, oral and written biographies of prophets from the Paipera Tapu, one, inaugurated literature and scholarship nei, during that grueling period. The cruel paradox. Eh, ana no room 2 anō taua kupu, mm -hmm. no, nā kupu Pākehā nei. The, the cruel paradox is, despite being te whai a te motu, and I've got here in brackets, hunted by colonial armed troops, Te Kooti Arikirangi Te Turuki was able to compose over 100 traditional songs. Ne? In conjunction with his secretaries, they compiled, arranged, and interpreted over 180 uh, Himene Pānui Waiata from the Book of Genesis, the Book of Corinthians, and the Old Testament. Furthermore, he composed and condensed 160 inoi, prayer, karaipiture, scripture, kupu whakaari, and kupu whakakitena. Uh, i, i kuraina ia ki Manutūkē, ah. ki Whakatō. I, kai roto i te pukapuka nei, kua tuhi atu au te kōrero a te kuia nei a, a Hēni Sutherland. Nāku i uiui a Hēni Sutherland ki Whakatō Marae. Pātai atu au ki a ia, e kui, he aha i mātau, na, ko te tau tērā, te tau 1900, ā, 81, i Whakatō Marae. I reira te rā, te Hānuere, ne? Ana i reira, ana, ko tērā rā, he mea karanga e te mauri, uh, uh, te oho mauri, Stewart, Josh Stewart, rāua ko tana, tana, uh, tana wahine, uh, a Roti, Rose Stewart. Nā rāua i karanga te rā. Ana i whai atu au te taha i a Monita Delamere mā, i a Poe Pītara mā, nā mea o Kutarere, mm. uh, i tērā wā. Ana i tērā wā, i te kohikohi haere au i nā mea nei, uh, uh, i, i runga i aku mahi hopu kōrero. Ne. Uh, koe raugi ki te mai koe taku hutu. A, wa, wa, mā wai e utu. Ana, ko te, ka kite tātou i te hōhonu, ana, koirā te kaupapa. Ana, kai roto nei nā kōrero. E, enari e te iwi, a kōkō ake nei ka puta ki runga i te ipurangi. Nā kōrero. Hei te Rātapu ka whakaputa e hau te hōhonu o te tangata nei ki ngā pouako reo Māori. Anei te tīmatanga o taku kōrero, ki reira. Ka ngaro rā aku whenua. Ka ngaro rā aku tika. Mātaotao ana te aroha, mōmona ana nā iwi whairawa, tūpuhi ana nā iwi rawakore. Ā, kia kōrero anō ki a koe, room 2, Ruatoki School, reo Pākehā. My heritage lands have disappeared. My customary rights extinguished. Love has become callous. The rich have become wealthier. Iwi have become insignificant. Nā, ko tērā haka he mea tito e Kīngi Matutaera Ihaka. Nā, ko te tuakana o Kīngi Matutaera Ihaka, ko Rāwhiti Ihaka. Koinā te māhita o Waihoroi Shortland mā, nē? Mm. I a rātou katoa, Graham Smith, Waihoroi uh, nui, nā whakatipurana katoa nā tēnā koroua, nā Rāwhiti Ihaka rātou i ako. I a au e kohikohi ana i nā mea nei, Ka tae mai te tuhituhi a Rāwhiti Ihaka ki a au. Kei au tonu taua tuhituhi rā. E tai! Kei te koa rawa taku nākau, kei te kohikohi koe i nā mea kōrero mea nei, mō nā āhuatanga o te raupatu. Ka tika tō mahi. Ana, e koa ana taku nākau kei te haere atu Waihoroi mā tō whakatipurana katoa ki te hui ki Rotorua, ā, ki te hui a nā mea. E tūmanako ana ahau ka uru tētahi paku konakona ki roto i ō rātou matena. Nā te mea hoki e 5 tau au e ako ana i a rātou, kore, kore rawa i taka te kapa. Ana ka tuhi atu au ki te koroua ki a, ki a Rāwhiti Hiaka. E koro, kei te pērā tonu ināianei. E, he kōrero noa hei rāu ēnei nā te mea koinei a Tīpene. Nā, he aha au tiki ai te, te haka a, a, a Kingi Matutaera Ihaka. E, i a mātou e kura ana i Tīpene, ko tā mātou mahi he whaikōrero. Ana, ka whakataetae whaikōrero mātou ki mua, ai tō mātou punua marae, kai kōpaku atu i te whare o te mm. tumuaki, ne, o Joe Lewis. Punua marae nei kare. Ana, i ia wā ka whaikōrero mātou kua wini a Ipo, Tate, nā whaikōrero, a rāua ko Bāna, kare wō mātou take. Mm. E, rawa katoa wērā i te whai. I tētahi o nā whaikōrero, ka kōrero au mō te raupatu. Ā, ka haramai te, te kīngi i, i Hakanaka mai mai ki a, i a koe kōrero mai nā mō te raupatu, i roto i a koe i a Tūhoe te mea, te mea, te mea, ka rongo atu au i a koe e whakahuahua ana, inā, inā ētahi o nā kōrero, a te matua tangata, a Te Kooti, i roto i tō kōrero, mea atu au, āe, i rongo au ēnei kōrero i te wā kāinga. Ana ka mea mai ki a, anei he kōrero māu, ka ngaro rā aku whenua. Mm. Nā, ko tēnei tuhituhi āna, uh, kai roto i te pukapuka a, a Witi Himaira, Into the World of Light, um, an anthology of Māori literature writing, ne? Ana, kai roto anō tēnei tuhituhi i te pukapuka a Mason Durie, Te Mana Te Kāwanatana, ne? Kei reira te, ā, te upoko tuaono o taku mōhio o taua pukapuka rā, ne? Nā, ā, e te iwi, ka, ka kite ana koutou te, te tuhituhi o te pukapuka nei, kua, ko nā kupu tauira, footnotes, ka titiro noa iho koe i raro, kua kite koutou nō hea ngā kōrero i kohia mai e hau. E, koinei hoki te mahi e, e Wiremu kia, kia hāngai ki te rangahau, nē? Anei te pukapuka nei, tā Mason Durie, kei roto rā te haka nei. Uh, Mason Durie, te tau 1998, Te Mana Te Kāwanatana, The Politics of Self-Determination, Oxford University Press, New Zealand. Nana, kai reira taku tirohia a whārani 115. Mm -hmm. Nā ka kite koutou i te haka nei. Um, ai, he aha anō nei wā tā, i pātai mai koe ki a... He, he, tāre tēnei koe ki te, te kaupapa Ana, ā, kei te whakaaro tonu au i a koe e kōrero ana mō te, mō te kōti nei nā, me tū tēnei kaupapa mō te kōti i nā kura katoa o tātou. Ana, kia hāngai tonu ō tātou whakaaro ki tāna i whakarite i nā tau 150. Moe, moe koe, um, no, pai kē, a pai kē koe, koro, a pai kē koe. Kei te maumahara koe i tētahi o ā tāua nohotanga ki konei. Ana, i kite hoki au tētahi tuhituhi he kōrero nā Jim Bolger, ne? Ana pēnei te kōrero a Jim Bolger, ana me kōrero anō Room 2 Ruatoki, ne? It is time for us to teach a respect for colonial history so the generations can find out about the historical parts that impacted on Aotearoa. Arā, mm. nāna tērā kōrero. Kai te ronoa ia i te, te nunuru o te anipā o te pouri. Ne? Moumou kāre i kōrerotia ia tērā kōrero i te wā i a ia e Pirimia ana. Ah. Ne? Kia makere rā anō tana pōtae Pirimia, kātahi anō ia ka mea, It is time to do this. Well, uh, arā ake atu anō te wā. Uh, ko tātou katoa hoki. I akohia au nā hītōria o, o Rūhia, o wai atu, o wai atu, o wai atu. Kua mōhio atu au i nā tuhituhi mō Hakapia me mea, me mea, te mōhio atu ki wā tātou.